E je vuê la fieste da la Patrie dal Friûl, ricorince che e ricuarde la fondazion intal 1077 dal stât patriarcjâl di Aquilee, par decision dal imperadôr Indrì il Cuart. Centenârs i apontaments intal calendari metût jù di Regjon e Agjenzie Regjonâl par la Lenghe Furlane, in colaborazion ancje cul Istitût Ladin Furlan Prechecop Lacerean. Il program al tocjarà il col domenie covente intalis celebrazions ospitadis a Tarcint. In place e sarà tirade sù la bandiere dal Friûl e dopo e vegnarà celebrade la messe in marilenghe, cun ancje preieris par todesc e par sloven. Di ultin e vegnarà lete la bole imperiâl che 947 agns indaûr e à fat lassi il principât patriarcjâl di Aquilee. Inta la presentazion fate vuê di matine in Regjon a Udin a son intervignûts il president da l'ARLeF Eros Cisilino e il sindic di Tarcint Mauro Steccati. Sintìnju. Una fiesta impuartant, proprio parcè che a viôt la base principâl Tarcint, ma i viodìn 110 events che a son ator par il Friûl e che a fasin capî l'impuartance, eco, dal sintiment furlan su chista fiesta, dal sintiment da lis aministrazions comunâls, che i ringrazi parcè che veramentri a àn dât una granda man a la popolazion a podê realizâ, eco, chiscj apontaments e chistis ativitâts che di timp magari si metevin adun. E fortunatementri cu la Fiesta da la Patria dal Friûl, cul sostegno da la Regjon Friûl Vignesia Julia, a àn cjatât compiment ancje cuntuna piçula contribuzion che a permet propit il davolgiment di chel che a son, eco, chistis operis che magari a podin passâ dal teatri a la leteratura, a varis tipos di formis di art. O sin braurôs di acogli a Tarcint dut il popul furlan in ocasion di cheste fieste, di chest aniversari. Buine fieste a ducj. E je une fieste impuartante, no je nome une rapresentazion, ma e je une fieste cun cui o vorìn rimarcâ l'impuartance de nestre identitât, de nestre storie e soredut de nestre lenghe furlane. E ancje par